Dyn ni wedi dysgu heddiw bod yna 45,000 o brydau bwyd yn cael eu paratoi mewn 90 cegin yn Malmo gan 400 o staff. Mae'r drafodaeth ar gynaladwyedd wedi cychwyn ers 2006 gyda polisi mewn lle ers 2009. Erbyn 2020, roedd Malmo wedi cyrraedd ei nod a roedd 70% o'r bwyd oedd yn cael ei gaffael yn organig. Mae hyn wedi gostwng i 63% yn 2023 am resyma penodol fel chwyddiant ac argaeledd. Mae'r broses caffael yn edrych ar agweddau cymdeithasol ac amgylcheddol dros bris. Fod y gyllideb wedi aros rhywun peth, mae yna lot fwy o... Dydy ddim wedi bod yn ormod o broblam os lici di, cos mae yna lot fwy o bwyslais wan ar goginio pethau o scratch. Mae yna catalog o tua 1,500 o fwyd sy'n cael ei prynu mewn a mae'r safona maeth wedi cael ei ddiffinio'n glir ar bob un ohonyn nhw. So beth sy'n ddiddorol ydy y plant sydd yn penderfynu faint a pa fwydydd maen nhw eisiau ar y plat, lle a faint ohono fo maen nhw'n gael. A balanced nutrition ydy'r prif beth. Mae yn wir i ddweud bod bwyd a diod yn rhan o ddiwylliant ysgolion yma yn Malmo, ac i fod yn onest, dio ddim wedi digwydd dros nos, mae o wedi cymryd 10 mlynedd a mae yna fwy o waith i wneud. Mae bob plentyn yn cael bwyd am ddim yma yn Malmo, a mae yna wahardd arnyn nhw'n dod â bwyd i fewn efo nhw eu hunan o'r cartra. Da ni wedi dysgu lot heddiw am beth sydd yn mynd ymlaen yma yn Malmo. Y camau nesau ni wan fydd mynd adra i rannu'r cysylltiadau a'r wybodaeth yma gyda'n rhwydweithiau.